екі түрлі тағдырдың ортақ қыры көп. Медицина жаққа бара ғой, балам, сен өте жуассың, сен біздің салаға жарамайсың деді. Сол кезде әкемнің бір айтқан сөзі бар маған, балам, руың есен темір, не олса да темірдеге түстепші. Мінекей, нағыз сиқыр енді басталды. Біздің кейіпкерлеріміздің қателесуге мүмкіндігі, ағаттық жіберуге қақы жоқ. Сондықтан әр қайсысы өз ісіне үлкен жауапкершілікпен қарайды. Сенбі 18:45-те, бейсенбі 10:30-да. Ризамын, Хит ТВ арнасында.